Mae'r carpet coch mas. Dafydd I fi, neu Dafydd Wyn, falle bydd lot o bobl yn abod fi. Fi rhan fwy'r amser yn gweithio fel cyflwynydd ar raglenni heno a Prynawn Da. Mae'n fe lot am doedran di. Ond blwyddyn nôl, newydodd popeth. Na fe de. Wyn I wedi dechrau cael pwle o ben ysgafnder, a wyn i'n gwybod o fewn rhyw 2 eiliad o hwnna'n dechrau, byddwn i'n ffili siarad yn deudi, bydde fel se bod slur dy fi, bron fel se bod fi'n feddw. Chi'n mo be, heno dwi mewn lleoliad sydd wedi bod ers fi'n cael un o things fi, dylwch man, mi'n rhaid fi jyst cael stop fyna, sori. Mae gwmynt o gefnogaeth wedi bod yna dros y flwyddyn diwetha. Mae pob un sta MS yn cael nyrs MS, a nyrs fi yw Jackie. Ie, diolch yn fawr. You're there from the start, so diolch. Fi wastad wedi bod yn fan o gerddoriaeth a Lewis. Dalwch sound, na I ffindo'r post nawr. So, nath e roi hwn lan. Bwyd I dad yr MS. Al, siwt ti? Na, sy'n mai, ti'n iawn? Reit, diolch. Ti fewn? Diolch. Y post oedd ti'n sôn am, oedd y tro cyntaf I fi trafod y peth yn gyhoeddus. O'n I efallai ofn rhag iddo fod yn rhy boenus, nid yn unig I fi ond i'r teulu. Felly nes i'r penderfyniad o cadw'n ddistaw amdan y galar ac amdan be ddigwyddodd I dad. Ie, diolch. Oedd e'n mynd mor sic, o'n i'n gwybod os oedd e'n mynd I stopo. A oedd e jyst ffili neud pethau fel cerdded y ben I hunan i'r tŷ bach. A mae pethau fel la yn dod â chi at eich gili yn hala chi sylweddoli. Dim ond eich gili sydd â chi, chi'n mynd I helpu eich gili trwyddo fe. A mae hwnna yn bendant wedi cryfhau perthynas ni mwy na dim byd.